It's time for music with Mr. Bob. Hello, let's begin practicing the pronunciation for the song Savez, vous planter, planting cabbage. It is a Canadian French folk song. And Savez, vous planter means planting cabbage. Let's begin. Savez-vous planter de choux à la mode, à la mode? Savez-vous planter de choux à la mode de chez nous? Do you know how we plant cabbage? Watch and see, watch and see. Do you know how we plant cabbage? Watch and see, watch and see. On le plante avec nos doigts. À la mode, à la mode. On le plante avec nos doigts. À la mode de chez nous. We plant with our fingers. Watch and see, watch and see. We plant with our fingers. Watch and see. Next verse. On le plante avec nos pieds. À la mode, à la mode. On le plante avec nos pieds. À la mode de chez nous. We plant with our 2 feet. Watch and see, watch and see. We plant with our 2 feet. Watch and see, watch and see. Next verse. On le plante avec notre coude. À la mode, à la mode. On le plante avec notre coude. À la mode de chez nous. We plant with our elbows. Watch and see, watch and see. We plant with our elbows. Watch and see, watch and see. On le plante avec notre tête. À la mode, à la mode. On le plante avec notre tête. À la mode de chez nous. We plant with our heads. Watch and see, watch and see. We plant with our heads. Watch and see, watch and see. Good job. You can rewind this video and practice as many times as needed. And now let's sing the song completely as it goes, and it's going to be in the program. Savez-vous planter des choux à la mode, à la mode? Savez-vous planter des choux à la mode chez nous? On les plante avec nos doigts à la mode, à la mode. Et on les plante avec nos doigts à la mode chez nous. Savez-vous planter des choux à la mode, à la mode? Savez-vous planter des choux à la mode chez nous? On les plante avec nos pieds à la mode, à la mode. Et on les plante avec nos pieds à la mode chez nous. Savez-vous planter des choux à la mode, à la mode? Savez-vous planter des choux à la mode chez nous? On les plante avec nos coudes